Nan dam cak cio maw tuihsun ah? Bawipa a zohtu an ning a zak dah lo timi thupi hmangin tawitein Pathian thu hlawm aw dingah ka lo sawm si. Salm number 34 hi kan thei lar zet. Cumi ah siarnak panga tla hi cu hla ah tla kan sak ṭheu ih ka run siar ding. Mizonzai pawl in amah cu an zoh ih an lung a awi, ziangtik hmanah an ning a zak nawn lo ding. Hi Salm cangantu hi David siangpahrang a si. Hi Salm a run ngannak thu thawi pehpar aw in mangbangza ngaingai in Pathian ih runsuahnak a co ruangah a lung hi awi tuk lawmmam ih Pathian ih ṭhatnak lomnak ah hi hla hi a run ngansuahnak a si. Cang khatnak Salm 34 siarnak pakhatnak kan zoh asile Bawipa ih parah ka lung a awi ringring ding. Thluasuah in pek caan ah ka lung awi ding, mal in sawm caan ah ka lung awi ding, ka lam a tluan caan ah ka lung awi ding ti si lo. Pathian in mangbangza thil pakhat a tuahsakmi ruangah hin cuih Bawipa ih runsuahnak ruangah a dam sung a Bawipa ih tlunah ka lung a awi ringring ding, tiah David siangpahrang in a ti. Cu lawng si loin amah thangṭhat cu ka bansan dah lo ding a ti. Thihnak ih ta mangbangza vansannak khur sung ih ta Bawipa in a phorhsuah a runsuah ruangah ka dam sungin amah thangṭhat cu ka bang dah lo ding, tiah a ti. A dunglam thuanthu kan zoh asilen hi thu hi Samuel bung khatnak bung 21 cang 13 le 15 lamah kan hmu ih kan theih vekin Saul siangpahrang cu Pathian in a hnon hnuah amai lungtong David cu Israel mi pawl hruaitu dingah Pathian in Samuel hmangin hriak a culh. Asinain tikcu caan rei zet David hin a hngak ih siangpahrang dingah hriak cu si zo khal sehla Pathian ih tikcu caan a kim hrih lo ih ruangah cutiin David cu a phunphun in hmuhsuam nautatnak a hleice in Saul siangpahrang in thah tum in voi tampi a dawi. Pathian in hriak culh zo khal sehla Pathian ih program, Pathian ih caan a kim hrih lo ruangah cutiin tikcu caan tawkfang a hngak. Kan nunzalam tluan ah Pathian in in hman duhnak a nei. Pathian in in khaisan duhnak a nei. Pathian in in thluasuah duhnak a nei. Thluasuahnak khal a kut sungah um asinain David siangpahrang vekin voi hnih khat ahcun Bawipa in hngak hrih dingah kan nunnak ah tikcu caan in pek caan khal khi a um ti hi tawitein himi ah von sim ka duh ih. Culen asinain cuih David siangpahrang in siangpahrang ding ih hriak culh a si hnuah a siangpahrang tokham ah to thei hrih lo khal sehla Pathian hrangah hlawhtling takin a mi pawl a hruai theinak dingah a kilkip in Bawipa in training zirhnak hi a pe ringring ih Pathian hin a ngaihsak ringring. Kan zatein kan theih thluh vekin Goliath mitumpi Philistine champion a neh thu ah nu pawl an lung a awi tuk lawmmam ih cutiin an ral an ngam lomi Goliath ih hngawng a sahtan ih a lu pu hngohngo ih a ra tlun tikah, nu pawl le mipi pawl cun Saul in a thawng a thawng a that ih culen David in a sing a sing tiin hlapi an rak auh khum ciamco tikah Saul ih thin cu feisun bangtuk in a na ih ziangahtile mipi khan David siangpahrang a rung cang dingtu kha an focus, an uar, an ngaisan sawn ruangah iksiknak in Saul siangpahrang ih thinlung a khat. Cuvekin Saul ih lungput vek, Saul ih thinlung vek neitu, hruaitu, pastor, asilole mi pakhatkhat si ding hi a ṭihnung ngaingai. Cutiin Saul in David siangpahrang cu a reirei tikah thah a tum ruangah ram sungah um ngam nawn loin David cu hmun dangah a tlan. Cuih a va tlannak ah Gath siangpahrang Akhis timi ih ram sung a va lut ih cutawkah David cun, "Tu cu ziangkhal le in thah tumtu siangpahrang Saul ih kut in ka luat zo," ti ih hnangamte um a tum lai ah Akhis ih a tlangbawi pawl in an rak thei cute, "Khikhi mipi pawl in Saul in a thawng a thawng, David in a sing a sing ti an auhmi Israel siangpahrang ṭuantu ding kha a si ual," ti an ti tikah dimte ih an sim thektho awkmi cu David in a thei. Cu laifang ah humhim duh ah thah tum ih a dawi rerotu Saul ih kut ihsin a tlan nain David ih dinhmun cekci cu tu ah hin a ral pawl ih sangka ah, a ral pawl ih tual ah, a ral pawl ih thang sungah hmailam khal tlanbiatnak ding um lo, dunglam khal kir ngaihnak um loin a bar aw si. Kan pupa ṭong ah van ka zo ih a sang, lei ka zo ih a pit ti vek si. Ti ngaihnak a um lo. Ca Thianghlim ahcun kan hmu lo. David in cu laifang ah Pathian hnenah thla a cam ti cu um lo. Asinain Saam 34, siarnak 4, Bawipa ih hnenah thla ka cam ih amah in i let, ka ṭihphannak hmuahhmuah sungin i luatter a ti tikah hin David hin thinlung thlacamnak asilole Pathian ih bomnak kha copcilh rori in, Bawipa, hi dinhmun ah ziangtin ha ka him thei ding, tiah Pathian hnenah thla a rak cam a si ko ding ti hi zumnak a um thei. Cutiin kan theih vekin David siangpahrang cu, ziang kha lo len in theih ruangah tiin, thih ṭih ruangah khal a si thei, ti ngaihnak a thei lo ih a thinlung ih um bikmi, a thiam bikmi khal si ding. Mi aa bangtuk in a um. Khualuhnak phar tlunah tla ca a ngan ih culen a aa ti men lawng hmanseh a aatnak kha a aa taktak ti fiangtertu dingah a khadi hi a forter thluthlo ih hi dinhmun ah hin mi aa ih ba, ba, ba ti ih voi hnih khat mi aa bangtuk ih hon can tla cu thil har ciamco tla a si lo men ding. Asinain mi aa rori a si ti an nemhngheh theinak ding hrangah khadi ihsi ih cil khati ih pawt ih for thlurthlo tiang ih von um theih timi cu thil har tak ding a si. Asinain David khan khai tikcu caan ah khan cu vekin mi aa taktak ve rori hin hi a khadi a forter thluhthlo ih cucu Akhis siangpahrang in a hmuh tikah, ka ram sungah mi aa nei lo ah maw in ruah? Hi vek mi ṭhahnem santlai si lo, ka hnen ihsin a rangrang in i tlanter uh, hruai uh, ti a ti tikah a thihnak ding hmun asilole a ral pawl kut sung ihsi rori in amah in tuah theimi zianghman a nei nawn lo nain Pathian ih runsuahnak a co a si. Cumi ih ruangah amah a rinsantu lole amah a zohtu pawl cu ziangtik hmanah an ning a zak lo ding ti ih hitawkah David siangpahrang in Pathian ih ṭhatnak a lomnak hla a si. Tuihsun tu ni ah kan hmailam thu ah maw, tufang kan tonmi harsatnak maw, kan saduhthah tla hi minung hrangah a rit, minung hrangah a har zet tla a si men ding. Asinain Ca Thianghlim ihsin kan Pathian cu rinsan tlak Pathian a si ruangah amah a rinsantu David ningzak in a um lo a si. Lungawinak thawn, nehnak thawn Pathian lam a hruai vekin kan thlennak ah, kan umnak hmun ih kip ah Pathian rinsan in Pathian kan zoh ringring kei uh. Ziangahtile amah rinsantu zohman ningzak in Bawipa in a ret dah lo a si. Ngaithlatu nan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.